KKC inglong kiri hawaramaya long thantilia dowana long barpi barsu ka chitia hem ka pinchong dera puthak bongkrok arnam puponpo. Borsing teron pen club ke batuma phan mithang jongjung ning ke me pen jersey la pen football keron pon. Dipu active reporter bitung atumpen serdihuna kumlina long kapang thira sai ki klempon. KSA Lamding Road aru hidipia tumpen cepatur pi pongsi hidipia angkang aphan knockout football tournament lapen anti drugs awareness ajai me kapaman pon. Birta ke la rado anaphan gardom pajelo gardom non birta than jebang sami ojang terangti non arju itha birtang tonpen. Lumbajong MEC constituency ke parlo inglong kiri hawara long KKCE inglong kiri hawara mai pen inglong kiri sport association atum angbong longlia lam ki non lam hoi chipisi koda long angkang sai do bomlo la soalam ki aput hak pen KKCE tiripi mai phu pen kongchun bang atum phirang kya mai kangni KKCE tiripi kongchun bang velson ti so pen kaning jepon ki KKCE inglong kiri hawara mai ahem tun ki kim kerang pen lam ki lampong nang dolo ahem tun anta meka yet la pen nona phi ke par jab dam ahut anta no pak pen tengking dong si anujok ki sompon thu do anta chorla phalang nolap lanchot kali than thilia se karkli adowana long amat barpi barsu kachitia hem pinchong det lasila solam ki aputhak koda long aphan evidence do anta chithik laplo ahut inglong kiri KKCA hawara mayalong purusar hem tun kimbom penilitum lamki ke khop tha sampur karbi arata chinilo niritum alamki ke khop tha ko an ahok hema la pen kupi ko son pe kache pho ke chengma la pen komasi ke chok chema pulai huyalam ajak ring koi pen niritum la pulam thama nang do bang bomlo sinon pini parang ke mai ke pha bangke niritum kes bang niritum chedan bomlo raso phi kes chedan bom niritum khan evidence doan stame chikalek nangji pulo basinona banke kecheng pen tijut niritum haladak hem kikim 2018 aningkan pen 19 March acheklo pen hadak hem kimdam pen niritum hadak GCB patong lo habri doan stame rongkre troksi arat chingrum pen niritum nampar lo ingnam paru pen penang an pache thanglo parangkia mai phalo jeradak ei chu pinpo habe rongasar basar khongasar pen chenglo longri asar do an nitum chingrum pen hadak mahangke thekarni so ha warlong nitum mai pitame padola so phi nitum mai pige pado de pe rafi sitame aningkan bang nitum se akibong bang bongsi hada inglong tri longke sia ha war nitum pinchong lo nona phiana bangke inglong kiri sport committee pu kachari pon dhoneshwar be thengbeng ingleng binong ingleng sikari rongphar biren ingleng kolom sing ingleng lapen chondrotok bi lasona thaksi dak dhoneshwar be lapen arya sangho atu mabang hadak inglong kiri sport committee amen pen hadak uthot KKCA ahem arit create pensi paladak alang litum rongasa rubasa pechenglo kado behan chingwai be chingsai si pensi KKCA ahem pridak an chota kalisi paladak hempu mukrang pira sinja aningkan bang sekar klibera dima bangke barpi barso kedua dim selamjat barpi barso kasilam sitame konane acar konane ahoy long na pukali hempu mukrang adowan salajong builun titi karbi tungke mondirason ki akumlin leke do kali dera posi long lesi builun po lason si do dosi aningkan bang ta ingkai chen titi lapen aningkan asek nang le lopote aku arti ko hala dakar klipon ke inglong kiri adisu akesar lapen aku hempu mukrang pira sinja son si piadong di sama lapen ke mijung sesuaju lason si penaan hadak ase kesuali pusipu binjar pusipu hal hai si arti pondo la pe hal hai kar kli husitame niri tumalong alang litum la ke
มีกี่ไก่เชงอะพอลini evidence kalbiara rakheng no paklain ba lahila evidence bang ke lahila da ke alang itu mi kai lo la ni tu mahem tun kai ke adom ber di malang itu da hem mi kai lo bia bang ke no pak odong lo na pe ni phan ari tanang jom ke lo na ke monai tu kalbiara rakheng no la so video nai tu lo tek long po pen la ke 2019 an kan di BCB ni tu ga patong cheng lo hadak hem it don not tawilang in now apa hala solong leke thengbeng leng ta patta ave donesor beta ave la pen hadak chondo tok bi ta ave la pe hadak biren ta ave hala so atim hala dak atim kacherai tum bang kep la non kep ki du boma tum an ke hadak along le phela hadak ave do person te ho susi jam nang klang lo nei apolo Bangsolong than thili karkli adowan mate karkli adowan along barpi barso ahem kapinchong det aputha kaching wai japhan weskor biang long pen man ke do atum inglong kiri hawaralong batai wangsi kaching wai japhan phatlo bonta batai phatte ta kewang vedet ajok non kewang ji pai ni phai kretrok si arni ke horbong arnam pipon nangkok pupusi KKCE tiripi atum pen pachini pon Keperia tum mate kurusa tum teklong lo dak ke karkia dimle o machi letring ga chalam dena o machi batbi barso pa pinchong dena la sosi la kaumni le si tum nid sila sona munit phan ga arnam bi sar pola la sila su batai ke phata wang we apot non tarik kret hoksi la ke bisar pamepo nang dun de noy akama we talo horbong arnam deto la kon nat mala dak la ke khangun elo lage Pirthia long moni da tum ke plang ki phiabang phu ke duulu sita rada phan ki klempi kerap abang phu kom ukhangjang la pen rada phan ki klempi kerap abang phu ki arnam pensi ke bakpon lasong si rong khang di hin rimbang la pen rada sai klembang phu borsing teron pen ke damtang arni pen rong khang constituency arlu chimit me pin pen son surya ki sungalong kerap dun ki klempi arjap thiplo lanchot kali non uwi kimia klim somaratum ki charli ahin chot kali ke pathua hin pen ke danglok kaprek ahin tami paprang dunang jipu mathasi ason ahormu pi pajir ponbomlo lason thaksi non ja khonga chiklo pen pai chiklo ang bong tami football ka pathua hin aning ka pathi dunji aphan pura club cap atoma phan football apen jersey ronpon borsing terona langli club cap atuma phan kirap ka pajir ponopot Klapa may pu kong chun bangatum antami alang liphan kachuru alam thi pajirudun lapen arna mahir jumetami pidunlo lason thaksi rongkhang constituency arat lapen karbiang long aratami alang liphan hir jumi hang pidun ada ke jersey set di sini kilo Frank ke damtang lason nang rabang dulu mah. ke damtang ke nili tu mahok peralam budam lo blo de havela nangkap bela Lason nang rabang boleh. alang ni han churuweng nangi long cap soselo pulote anam kan oni bange chini dunde tema samela ki joy lagi long gali ma kiji nasi long cap piron deta inur aning ke mesen abang kumete anu gapek tumke romre deta thekba pipe deta thek aning he deta thek samelang li Cemat halo nilida kongkam exposition amai buke mana seke nili klub doa na tuman ning parong plangji la penke mane kaike bang da aning parong plang pensi padoji pu aning gama tha pensi alang li ka bodi pon pusi nili tumge ning na thalo Lason joini si ke rap choma si kasi abang ko tin si da me da ke home club president secretary doan si da me la penke da karbiara doan si da me la sona bang ku handang ke hirjumi ki pidun jakong horang ki pidun bangga kenang sok tu sinili sulang do karbiara do ana phan tuning li pamlo lapen borsing teron pen tami non eprang ke wangji arni antami rong khangarat akisung along arjab dun thip verji phantami lamchak chipi ponthu borthol pen great sontimo Karbi Longri Abirta atenili labang so eko tiger club bolo sebangan kok pati nili andar sedo nili Hong Kong Sport Station andar sedo nasi alang itu nili panang itu nili dia nili tu jersey abe nasi nili abang tu jersey nang kasih tahun nili lah nili tu not Hong Kong dolar alang tu mana jersey dolar alang tu mana pini si kepiye fancy kesek lo ini ke sport. Kita ni methang jung aja kong bas ni le chipi bon up football da bal hat jersey da asap so nangra bola da jersey iset da na game po la pen
football kumni bak mape net isibak la na people la ke okol sport station no da ka fancho Hada ke patu. mitang andara long itu anak klub bukan cepat rengji ba inning isibak itu tegi fansi mili bang in mitang aja kompens kameni liti teran ponbo Dipu Pirang ke klembang phu atumpen arniwang birta kirip donpen rataphan birta kiwan pichot lapukali. Longri long para long kaching thur donta akenang sot pu matha pongsi Dipu active reporter team pudeng pongsi kedam tangar nita Dipu Gops Higher Secondary pathua klamalongta pangthir ponlo. Lapen Dipu arong supi Dipu Civil Hospital abanmati Cancer Hospital and Research Institute adungalong kedo serdihuna kumlena phan adu ka phet kiru mati kebon ajok murim sangamat chilang no dakason. Lasi Dipu active reporter bitung atumpen pai ni phai cricket home arni ada porphai sirkep aporpen langcham ponsi pangthir ponlo. Pirang ke klembang phupule birta ke pangrum dun chodji pukali. Mithanga longri longpat ke paklar kapang thirpona long un anpen cherap chetudun bomji. Lason kapang thirasai ke klem non chotkali ke wangjiar nit anta lasona sai klempon bomji. Lapen ke wangjiar ni lapuson kapang thirasai ke klempon ahot aning ke mi atum cherap chetudun asonte mesenji pusi Dipu active reporter bitung atum pen tuning report. so kumlin mati serduna kumlin kapang kirasai itu klem ponbo la sini tum ini leki klem pon chokali kedam tang ani semeni tumla Dipu government boys high secondary pathok lamalong sida meni tum kapang kirasai mati kipan pen singlo kato ni tum klem pon ason sini tum hala son semeni tum pachini pono je ni tum hala so ke klem bene kangton kopi kali klem pon bomji gora sa ke mang ben sini first semeni tumla serdun akumlin ni tumla ka pangti ponong lo asila solong PhD asai kamatum ben samil lang bang ni tahanang pono somsi inu behenia tuma bang ke ni tum ki claim kidam akim mi nang khek kang long si arang tum seme tum jun dia pan na koi pajir kang lo dan la sa tum han tum churu lo somsi ni tum ki wangjia ni sitame labang so Dipu ekip reporter hinten son asai claim pon bomji mati dam pon bomji asi tame claim pon bomji pu ason akimang dosi pini tame nitum non independent de 79 independent de katalonta nang ni pomlo lasela so along pacheton don si pini sedion akum lina long patla saiting lo lapen kirang jilang arni nitum non smart bazar dung kitu Hongno base statue mada komin hodak kami ki pangkir di pan asai deng kunji kasi bangso long ke nitum det kali la PFT reporter pudet de lo kumani NG tum nang cerap dunia tum tami bang milo la dai kumani ai Karbi rada tum mani jungjung atum bangso asai ki klem long cerap de la le cerap dunji tami nang cerap tami nitum long ke kaita kam lo ma chok pandam ne nitum ki kerang ki klem bangso statue pangkir pon nang kokel pulo nitum bangso per ulu kita hek long lo pas live hek long lo itu news people bangun sorsaro dan itu mitang lek lem sudah nang ku tingwai ting sik ni kan Non obi kimia tuma phan raki kirim pen kapajok ponji lapen tok lang ki charli pen kapathua nat aning kaparung ponji pu KSA tumpen kabor ipon bomasongsi KSA lamding rodaru hidipia tumpen cepatir piponalong EM Surjarong Par Cherabdungsi Lakhain Koiraisi Borjan Constituency HDP Sport Association Pathua Klamalong Knockout Football Tournament lapen Anti-Drug Awareness Ajai Mek Pamanpon Bangso along mai phumalong kiri tisupen mai chephem phupon along aluhia manpen board chairman Philip Teron Rada Cyclem bang phu Sundor tisu KSA tiripi pen kongchun bang Disoi Teron Bokojan District Committee mai phu Raju Ingleng atum chetong dungsi kecheng siarni Ramterang FC lapen New Star FC atum pensi pathuponlo Ramterang FC atum kapathuke thek muchodajok kecheng siarni kapathuda me chepahai pondetlo HDP pen sarpin putisu Karbi Longri Abirta Remini lo chief guest bang ke ini ke sar surong par sebain pulau tamelang li guhati long sawo sai duk chera jok lang li ari sang hola dak
Food and Civil Supply Chairman Board Chairman Philip Teron nang sarang di chief guest bang ke ang si toy no chona thaksi pini opening match along pathudun ram terang apen bormon lek thiarong si chip polo songbong pen alang itum ram terang pen one goal pen chip hai pon sanang le tum kang la son no da hidik pilom owi ki mi tum phat ki chutap pen kapre khaino kami claim pen kang thur ponji kapre akime asai ki claim long kang thur ponye phan sinili tum la so side deng pon apen drugs ki chu kapre akaino bustu ka claim ka dia phat la hai sini tum claim pon tim kan se tong tim dak ini tum kes ADP branch pen patir pi pon long tim nang se tong dun bang ke timing koi do Bini Abirta lang si Kang Tonlo Kardong.